Tahukah kalian, Razlan Razali, mantan pemilik tim Petronas Yamaha, memberikan komentarnya tentang MotoGP musim 2025. Ini yang dia katakan, satu Marquez sudah cukup sulit untuk dikalahkan, tapi sekarang ada dua Marquez. Dulu saya sempat hampir mendapatkan salah satu dari mereka untuk tim kami. Tidak hanya sekali, tapi dua kali. Marquez bersaudara ini sepertinya akan mendominasi MotoGP musim 2025 dan mengendarai motor terbaik di grid. Musim lalu disebut Ducati Cup, sekarang kejuaraan Marquez. Mungkin sebaiknya meminta #46 untuk keluar dari masa pensiun. Bagaimana pendapat kalian?